Lukan ad nuɣal ar wayen yerzan amedyaz di tmetti, axaṭer yelha uskasi ɣef wannect-agi, amedyaz di tmetti. S umata, ma nuɣal ar tmedyazt-nni n zik, imdanen ma sellen i umedyaz, am win yeddan di lqaleb n tmetti, am win yeddan akken ddan waman, ccɣel zeɛma ad d-tiniḍ irennu-yas i tmetti, yesselqay lsas-nni deg i tella, neɣ tiseɣliyin-nni i tesɛa tmetti, llan kra n yimedyazen rennun-d tiseɣliyin, ccɣel ttḥaraben ɣef leɛwayed n tmetti ar taggara. Meɛna amedyaz s umata, nezmer ad d-nini d netta ahat i yessenxuxulen leɛwayed n tmetti, deg wakken ara nettixer i kra n leɛwayed n diri. Keččini s timmad-ik, deg wannect-agi telliḍ, ma walaɣ tamedyazt-inek, tesrusiḍ aḍad-ik ɣef deddi, llant kra n temsal ahat d tamuɣli n usenqed ɣer yiman, ɣer tmetti, ɣer wayen akk i nesɛa d leɛyub. Tettwaliḍ ara belli amedyaz d annect-agi ilaq ad t-yexdem, mačči d timerna yernu tiseɣliyin, d taruẓi i ilaq ad tent-iṛez? Akken d-neqqar nekki di tira-inu, d annect-a i ɣer i ttwehhiɣ swaswa. Qqareɣ-d ahat amedyaz d ibeqqis, ma yehwa-yak. Amedyaz ur d-nesduqqes ara timetti-s i wacu-t. Amedyaz mačči kan ad yeddu akken ddan waman. Tikwal ahat d win yemgaraden akk d tmetti-s i d-yeslalayen asurif-nni i iɣaben ɣef wallen n wiyaḍ. Anaẓur s umata, ama di tira, ama deg wayen nniḍen. Tamuɣli-s tezga temgarad akked tmuɣli n tmetti-s. Tikwal ula d wid yettidiren lawan ur t-id-fehhmen ara. Ahat kra yiseggasen mi ara d-ɛeddin, bon, nekkni Leqbayel ahat mi ara d-yemmet, ad d-mmektin meḥsub d acu, d tidet, d annect-agi i nwala deg Muḥya, d annect-agi i nwala deg Lwennas, d annect-agi i nwala akk deg inaẓuren-nneɣ di tmurt n Leqbayel. Tikwal qqaren-d amedyaz yeqqar-d ayen bɣan ad t-id-inin wiyaḍ, meɛna ur zmiren ara. Mačči d annect-agi kan ahat, yeqqar-d ayen akken ur bɣin ara akk wiyaḍ ad as-slen tikwal, axaṭer tikwal llan yimdanen ur bɣin ara ad muqlen ar tidet. Ttwexxiren-d akka tiṭ-nsen ɣef tidet. Amedyaz yettarra-ten-id, yettak-asen-d abeqqa-agi d-qqareḍ akka, kan tiṭ-ik ar dihin, wali kan acu yellan dihin. Mačči kan dɣa d ayen bɣan lɣaci ad t-id-inin i d-yeqqar. Tikwal yeqqar-d ayen ur bɣin ara. Ay, tuget n wayen i d-yeqqar ur t-bɣin ara. D acu kan, qqareɣ-d nekkni timettiyin akk, yeɛni, n leǧnas, d yiwen uqaleb, d yiwen uxemmem, mgaradent kan deg wansayen, deg wayen nniḍen. Sinon, win ad d-ilalen akka ad yebɣu ad ibeddel tikli i tmetti-s ur t-qebblen ara, qqaren-as ulac nnbi di tmurt-is, qqaren-as ar taggara. Ilaq ahat yiwen ad iddu akken ddan waman, neɣ ma ulac, wissen d acu-t wa.